Taas kõik YouTube'i vaatajad, nagu te näha võite, siis on meil täna. Oleme me täna autoga garaasis. Ja miks? Sellel on üks huvitav põhjus. Nimelt on probleemid piduritega. Tegelikult on probleem ühe piduriga, sellepärast, et see pidur on puudu lihtsalt. Just nimelt, üks pidur on kaduma läinud. Üks pidur nimelt kadus ära. Ja midagi teha selle vastu ei saa. Kui tuleb, minna taas pidureid parandama. Tegemist on meil Citroeniga. Kohutavalt halvasti on näha, sest siin on suhteliselt pime. Ma selle vastu mitte midagi teha ei saa. Kui ainult panna auto paika. Nii. Nimelt oleme me garaasis praegu. Ja probleem on selle rattaga, vaatake. Ainult see ratas ongi üks, mis meil probleeme nii palju valmistab. Sellepärast, et sealt on ühteist puudu. Nii et ma võtan nii kaua rattalt ära ja siis ma näitan, mis nimelt tegemist meil on täna. Mida me hakkame täna tegema. Olemegi oma probleemi kohas ja nagu te näha võite, on meil siit midagi puudus. Siit on midagi puudus ja siit on midagi puudus. Siit vahelt on nimelt puudu. Ühed piduriklotsid on siit puudu. Nimelt need kadusid ära eil õhtul. Nii veider, kus ei ole, me ei tea, kuhu need kadusid. Sest nad lihtsalt, see on otses mõttes, kukkusid. Nad kukkusid siit seest välja, sellepärast, et klambri, mis neid kinni hoidis, arvas, et tal on parem aeg lahkuda siit. Ja tänu sellele on pidurid nüüd säänses olukorras, et kogu vedelik, mis siin oli, vähemalt selle parema tagumise ratta jaoks, on uttu tõmanud. Tegelikult ei ole, see on välja pressitud siit vahelt, see kolm, mis seal sees on, tuleb tagasi lükata. Uued pidurid, piduriklotsid tuleb siia tagasi panna ja need on meil ka olemas. Nimelt minu ustavas kotis, kui ma nad vaid kätte saaks, on olemas piduriklotsid. Need samad väiksed jubined, aga klambrid on kahjuks puudu, nii et täna saan ma panna ainult klotsid külge. Tegelikult läheb ainult kaks, aga neid on neli, sest tegemist on komplektiga. Nädalavahetusel arvatavasti võtan aega, et ära vahetada nad täielikult. Ja. Aga ma kruvin, võtan kätte. Ja kruvin välja need kaks pointi siit, mis siin olevad kaks